too little of sacrificial service from our nation's leaders and too much of using political influence to secure personal and family advancement. Inhloko yemvaba yamajeji imemelela urhulumente ukuba agxile ekusombululeni ezona ngxaki zeli ngaphezu kokuthakhuthwana ngaphakathi kumbutho olawulayo kweli. Zingaphezulu kwama500 iintsana ezizalwe ngalomhla weKrisimesi kweli. Inkosi mazole isicaka sithambile ukwenje njalo siyanamkela babukeli kuvimbo wethu ngalenhlwa sisamkela nabo basibukele kwiqonga le-DTT masikawuleswa rhuqa. Inhloko yemvaba yamajeji uArchbishop Thabo Makgoba imemelela urhulumente ukuba agxile ngamandla ekusombululeni iingxaki zelizwe zibekwe ecaleni lengxabano eziqubayo ngaphakathi kumbutho olawulayo. Umaneli lo uMakgoba ukuthethe oku ngethuba inikezela umyalezo waminyaka le weKrisimesi eSt George's Cathedral eKapa. Unyawontle uThabo Makgoba ebetyelele ilizwe lase-Ukraine leveki ipheleyo uthi ufunde banzi ngendleko kwakunye neziphumo zemfazwe zewathelekisa uqhubekayo e-Ukraine nobunzima bemeko yezopolitiko kweli. In South Africa, the message that emerges from the turmoil of recent days and weeks is very clear, that we hear too little of sacrificial service from our nation's leaders and too much of using political influence to secure personal and family advancement. Nyawontle umemelela bebibili bangathi cwaka ngemfazwe equbayo e-Ukraine. That is not to say that we should not also hold President Putin and the Russian people in our prayers. Just as Archbishop Emeritus Desmond Tutu declared that P.W. Botha, the most brutal of apartheid leaders, the president who created police and military death squads, just as the Arch could declare that P.W. Botha is my brother, so I can say that not only President Zelensky of Ukraine, but Vladimir Putin of Russia is my brother. Uphinde wahlabe ikhwelo kwiinkokheli zezopolitiko. In Ukraine, dear friends, I saw the difference that strong, truthful leadership makes. It is leadership that sets the tone and makes the difference in these circumstances. Kusenjalo uyaqukumbela intshumayelo yakhe ngokukhumbuza amalungu ukuba athi gqolo ukuthandazela abo bangathathi intweni kweli nakwihlabathi ngokubanzi. Ukanti amakhulukhulu abantu achithe usuku lweKrisimesi kwincocho yendaba etafile ejongele ezantsi isixeko saseKapa. Le ndaba ikumtsalane kwezokhenketho kodwa iziphathamandla zothukile linani elikhulu labakhenkethi eligaleleke ukususela ekuseni namhlanje. Uhambo lusingisa encochoyini yentaba yetafile ngenqwelo etsalwa ngentambo kwintsasi yosuku lweKrisimesi alunakufaniswa nanto. We feel so blessed. You know, generally the pattern has always been, one, Christmas is normally bad weather day in Cape Town, and look, the skies are open, the sun is shining, and secondly, people normally like to have Christmas lunch at home, you know, big family affair, and then they come to the mountain for cake and tea. Akundlwanyane tuqikelela inani elichanekileyo labakhenkethi kodwa linani elivisayo. I'm hoping to see a lot of things, and I came with my parents. Well, this is my second trip to Cape Town after the last 12 years, and I must say I'm pleasantly surprised at how the place has changed and how well it is maintained. And this will be my first time up on the cable cars. If the cable mountain ride itself and getting to the peak and seeing the whole city from there. Abantu abanceda abakhenkethi kokubabonisa indawo ezinomtsalane abawuvala umlomo. Bamkelekile sifuna bonke abakhenkethi bethu bebelapha eTable Mountain. Ugqiba kwabo ukutya bazokonwaba nathi baphunga ikofu batye iikeki zabo. Enye yendawo ezinomtsalane iPavilion yase Sea Point.
We came to visit my daughter. Some of my family have been in Cape Town for many, many years. And on short notice, we decided that we're going to come visit for the Christmas holidays and just have a nice break. Ulwandle lwaseKapa luzokwamkela inginginya ukususela ngomso, kodwa ezinye iintsapho zisebenzisa elithuba ngenxa yemozulu entle. Qongqololo. Bangaphi kwamakhulu amahlanu abantwana abathe bazalwa ngolusuku lweKrismesi kweli loMzantsi Afrika kwaye uninzi lwabo lukwiphondo laseGauteng. Umphathi wezempilo kuzwelonke uGqirha Joe Phaahla uzamkele ezimveki watsho evuyisana nabazali bazo kuquka nabongikazi kokuqinisekisa ukuba abantwana bazalwa ngempumelelo. Isebe lezempilo lithi amaphondo athi abhalisa imveku zokuqala ukuzalwa ngolusuku lweKrismesi aquka iLimpopo neMpumalanga, nalapho imveku ezisempilweni nebeziphile eqeti ezithe zamkelwa emhlabeni ezinzulwini zobusuku kwisibhedlele saseFort Trekker eMokopane nakwisibhedlele saseThemba Kabokweni ngaphandle kwaseMbombela. Umphathiswa wezempilo eMpumalanga unkosikazi Sasekani Manzini ebekwisibhedlele saseTonga eNkomazi eyokunika oomama babantwana izipho zeKrismesi. Bangaphaya kwama-40 abantwana abathe bazalwa kweli phondo ngolusuku lwanamhlanje, kodwa umphathiswa uthi uxhalabile lizinga lokukhulelwa kwamantombazana aselula. As a province currently we are at 40 in terms of the babies that we've delivered with 2 sets of twins, and but of a serious concern even this time around is of the teenage pregnancy. Out of the 40 there are 3, and one, the 16-year-old, is delivering her second baby. Inhliziyo besizamisa iyogadi ke komama babantwana kumnandi kunjeya. I'm over the moon ukuthi ngithole umntwana wange-25 December. So every year it's a celebration. Ngitiva ngijabulile kakhulu, especially ngomthola ngelanga lelibaluleke njengaleli. Kube sibusiso kimi. Ukanti kwiphondo laseMntla Koloni bebengama-21 abantwana abathe bazalwa ngolusuku, emini amaqanda kwaye elinani bekulindeleke ukuba likhule ebudeni bemini. Working pretty well with the Home Affairs. As the babies are born, they also restart the babies immediately. As I'm speaking to you now, all the ones born yesterday, Christmas Eve, they have received their birth certificates. The ones which have been born this morning, Christmas, they are also processing their certificates. Kusenjalo bebele-19 abantwana abazelwe ngolusuku kwiphondo laseFreyistata kwaye lamanani kulindeleke akhule. Umntwana wokuqala kweli phondo uzelwe kwisibhedlele saseBloemfontein kwimizuzu emine yokuqala kolusuku. Umphathiswa wezempilo kweli phondo utyelele izibhedlele ezahlukeneyo. Ingane ezisikhombisa kulezi ezingu-47 ezizalelwe KwaZulu-Natal zizalelwe eGeneral Justice Gizenga Hospital. Isifundazwe samukela abafana abangu-23 namantombazane angu-24. Okwandisa injabulo ukuthi umzalo yedwa naye wazalwa ngoKhisimusi. Lolu suku lusho kakhulu kumina ngoba nami ngomunye ozalwa ngawo umhla 25 December. Sishera usuku olulodwa mina naye. Umntwana wentombazane bengalindelanga ukuthi ngizomthola namhlanje, kodwa-ke either way noma esefikile namhlanje ngisajabulile still. Ungqongqoshe wezempilo esifundazweni uNomagugu Simelane uxwayise ngobungozi bamantombazane akhulelwa esemancane. Lo na 15 years namhlanje kusho ukuthi wakhulelwe neminyaka u14. Lo na 17 kusho ukuthi wakhulelwe neminyaka u16. Siyibona leyo nto ke kuyinto statutory rape. Abazali banxuswe ukuthi bakukhuthalele ukwenza le ingane izitifiketi zokuzalwa. What we have also observed, and as part of our concern, is the unavailability of fathers on the birth certificates. We encourage fathers to show up. Bongani Gema, SABC News, Kotukuza. Umama oswelekelwe ngabantwana abane kwingozi yokuqhushuma kwetanki yerhasi uthi inhliziyo yakhe uphuke ngapha kokuqonda. Aba bantwana baphakathi kweminyaka eli-10 ukuya kwi-16 baphakathi kwabantu abali-15 abasweleke kule ngozi iMasikizi kufuphi nesibhedlele iTambo Memorial eBoksburg izolo. Le yiChristmas elusizi kolusapho. Abazili bangungelene kwelikhaya bezokuthuthuzela lo mama oswelekelwe ngabantwana bakhe abane ngosuku olunye.
Amagama abo nguGerry Brits oneminyaka elishumi, uAdrian Brits oneminyaka elishumi nesithathu, Sebastian Brits oneminyaka elishumi nesine, kwakunye noJamel Eagles noneminyaka elishumi nesithandathu. Bonke basweleke kule ngozi. Mama wabo uthi ubomi bakhe bujike bayincindi yekhala. It's bad. I can't even say if I'm coping because really my kids, they were my life. I was only living for my kids, and now there's only 3 left in my life. I can't say is my heart is in pieces. I don't know if my heart will grow right anymore because my heart is in pieces. Njengoko intsapho zamaxhoba zisadidekile ngokulahlekelwa ngamalungu azo, indawo yexhwayelo ifaniswa nendawo yemfazwe. Le ngozi iqhwalelisa kakhulu ezisibhedlele noluntu lwalengingqi. As of yesterday, the report we had was that 10 people all in all had succumbed to this fire by yesterday. But the update which you are getting for today is that this number has risen to 15. Isakhiwo sasesibhedlele sikwimeko maxongo kwaye igumbi lokubelekisa lilavalwa. Zizigulane ezingaphe kwama300 eziselapha kwesi sibhedlele. Intsapho ezikhangela amalungu azo ziyabongozwa ukuba ziye emapoliseni okanye konontlalontle. Loluntu lufuna unyango lwezempilo nalo luyabongozwa ukuba luye kumaziko empilo akufuphi. Ilungu lokugqibela elisadla amazimba leqela lekwaito eliphumelele imbasa umzijomela owaziwa ngelika Danger uthi ukusweleka kodwa wakhe kumshiye exheleke emphefumulweni. Asaphokoka amazwi ovelwane emva kokusweleka kwamandla enkosi Maphumulo nobesaziwa ngelika Mampintsha. Uswelekele kwisibhedlele saseThekwini emva kokuhlaselwa sisifo sokuficala istroke ngolwasemzini kancinane nje emva kokwehla eqongeni. Iciko kwezomculo elizakhele igama kulomkhakha. uMampintsha obenekhono elimangalisayo wabhala waphinde wacula ezinye zezingoma ezithandwa kakhulu kuleli. Udlule emhlabeni ngemuva kokuhlaselwa isifo sohlangothi. Abalandeli bakhe bazokalise ukushaqeka badlulisa ke namazwi enduduzo ezinkundleni zokuxhumana. Abathandi bomculo emlazi abawuvali umlomo ngekhono lalomculi. Very heartbreaking, very sad, unexpected death as well. We'll definitely miss him. He was a legend, big guy, big Nas. We all know his songs. He had great talent, so you know it's a big loss in that regard. Yeah. Ngiphatheka kabuhlungu kakhulu ukuzwa indaba ezimbi zokuthi uMr Maphumulo ushimora. Umkhakha wezokuqeda isizungu uthi uqhemeke engeqiwantwala. Even interacts with our staff, like that's how friendly he was, that's how welcoming he was. He played a really big role for our business, and also he has done so much in terms of performance-wise. He'd always bring the vibe. Ozakwabo emkhakheni wezomculo bathi uMaphumulo ube ngumuntu owakhonzile amancoko futhi ebathanda abantu. It's a difficult time for us in the industry, and the family and everybody else who loved the music. Eben Kwaito. Umkhakha wezomculo unxuse abalandeli ukuba beseke umndeni ngalesikhathi. Angikho right kahle because ngiluze ubhuti wami, ngiluze umfowethu, ngiluze umuntu bengisebenza naye. Babes right siyayidinga imithandazo from kubalandeli beBig Nas sithandazele uDanger okuyena osesele A1. Kulindeleke ukuba umndeni ukhiphe imininingwane ngamalungiselelo enkonzo yesikhumbuzo kanjalo nokubekwa kwakhe endlini yokugcina. Ukanti abahlali belali yasemkhankatho elibode basothukile izindaba zokusweleka kwegqala lomculo wesintu uGqirha Lathozi Mpahleni nobesaziwa kakhulu ngelikaMadosini. uMadosini ube nendlela eyodwa kumculo ngenxa izakhono zakhe ekudlaleni uWadi, uMrhubhe nesitolotolo. Esiswenye sibhubhele kwisibhedlele iLife St Mary's eMthatha eMpuma Koloni emva kwemini ngolwesihlanu kwintsuku ezimbini phambi kokufinca iminyaka engama-79 budala. Abahlali kunye nosapho besentlungwini baze kugcwala emswaneni. Xa sihleli naye usisinto ebeyenza kuthi xa sekuleyithi phanga urhatya athathe oluwadi athathe lo Mrhubhe abethe ezi zinto
mamela ndizawunibethela nizawuthini sisibethele inene sovele siqhube bubuthongo usisi esaqhubeka nokusikhalisela ezi zinto usisi ke ube into yonke kuthi ube ngumama engutata elikhaya liqunywe nguye uzenzile inxaxheba ke umadosini engakhulisi abantwana bakhe kuphela ekhulisa nabantwana bethu xa singabamelwane bade babadala abantwana bethu bekhulela phantsi kwamadosini ebaphethe njengabantwana bakhe. Abantu basemkhankatho bakholelwa ukuba noko engasekho nje ilifa likamadosini emculweni liyakuhlala likho. Bathi umadosini udlala indima enkulu ekutshintsheni ubomi babo ngomculo wakhe. Kangangoba njengoba ndileli qabakazi mna andazi noba ungabhala apha uthi uyandithuka ndizobona kwalonto kuba zandifundi kodwa ndiyakwazi ukusuka eGermany ngenxa kaMadosini. Umnqweno wabo ngoku ngokuba kulondolozwe ilifa likaMadosini ukuze uxhamle izizukulwana ngezizukulwana ezizayo. uMadosini uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomhla wesi-7 kuJanuwari ka-2023 kwiindaba ze-SABC. Ndingufundiswa Mhlekude emkhankatho elibode. Ixesha leChristmas lithetha ukuba kusensuku zatywala uphelelo nyaka. Igqiza labadidiyeli bendaba zesiXhosa noogxa bethu ekukuphatheleni ezindaba zeshushu liniphathele umyalezo weChristmas nonyaka omtsha oyokozela amathamsanqa. Molweni, okokuqala siyathemba benonwabele iChristmas yenu namhlanje. Sithanda kunibulela kulo nyaka ngenkxaso yenu kumaqonga ethu onxibelelwano. Xa sifaka umxholo benivakalisa izimvo zenu ngokupheleleyo, ningafihli makhuba kulinywa. Sanibulela ngoko. Kaloku inkxaso yenu igcina ingxoxo-mpikiswano kweli iphila. Siyacela ke nakulo nyaka uzayo nisixhase nangakumbi. Nathi sawuthi qolo sisiza nemixholo ephambili nequka imiba edlumzi. Xa sivalelisa sinqwenelela unyaka omtsha ogcwele impumelelo, imangaliso nothando. Siliqela elishicilela lilungiselele usasazo lweendaba zesiXhosa, video editors. Sibulela ngokubanzi intsebenziswano eqinisekiseni ukuba sinilungiselela iindaba ezisulungekileyo nezichanekileyo. Nakwixesha leziyongoma ke thina sisenkomeni sininqwenelela ixesha elimyoli. Mzontsundu silijelo leendaba zesiXhosa apha e-SABC. Siza kuni sigoba siphakamisa izandla sisothula iminqwazi. Sibulela kakhulu ngenkxaso yenu engagungqiyo. Kulo nyaka siziphekile, sazibonda, sazophula, saniphakela ngobunjalo bazo. Unyaka wonke besinani siniqhobisa, sinifundisa ngokuqhubekayo. Siyabulela kakhulu ke sibamba ngazo zezibini. Nanamhlanje ke ndisatsho ukuba umthi omnye awulenzi ihlathi ngaphandle kwenu nentsebenziswano enisinika yona akho apho siyakhona. Xa siqwela ingqokoqo sithi mathola nyonganda ukudlelana ngenkxaso yenu engagungqiyo kwiindaba zesiXhosa ku-SABC1 Mzansi for sure. Zanga iinkomo zenu zingazala amathokazi qonqololo. Umbengo mnje uyawucima umlilo mawethu. Kwelami icala siphinde sibonane kwakweli qonga lendaba kunyaka ozayo. Sivumeleni nathi siyokhanda umoko kule Christmas. Masikhongozeleza ngomso ke kolwimi lwesiZulu. Lakhoshiha.